Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Dzisiaj sławimy pasterza bez skazy, mądrego ojca, mężnego wyznawcę, który już posiadł wesele i szczęście w Królestwie Bożym. Kiedy zasiadał na tronie Piotrowym, owczarni pańskiej był mistrzem i wodzem, wiernym otwierał kluczami Chrystusa podwoje niebios. Teraz więc prośmy, by jego modlitwa obmyła z winy skruszonych grzeszników. On zaś niech wiedzie wyznawców Jezusa ku szczytom nieba. Bogu samemu niech będzie na wieki najwyższa chwała i cześć nieskończona. On bowiem rządzi przez swoje wyroki losami świata. Amen. Gotowe jest serce moje, Boże, gotowe jest serce moje, zaśpiewam psalm i zagram. Gotowe jest serce moje, Boże, gotowe jest serce moje, zaśpiewam psalm i zagram. Zbudź się, duszo moja, zbudź się, harfo i cytro, a ja obudzę jutrzenkę. Będę Cię chwalił wśród ludów, Panie. Zagram Ci psalm wśród narodów, bo Twoja łaska sięga aż do nieba, a wierność Twoja po chmury. Wznieś się ponad niebiosa, Panie. Nad całą ziemię Twoja chwała, aby ocaleli, których Ty miłujesz. Wspomóż nas Twą prawicą i wysłuchaj. Bóg przemówił w swojej świątyni, będę się radował i podzielę sychem. A dolinę Sukkot wymierzę. Do mnie należy Gilead i ziemia Manassesa. Efraim jest szyszakiem mej głowy, Juda berłem moim. Moab jest moją misą do mycia, na Edomie mój but postawię. Zatriumfuję nad Filisteą. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż mnie doprowadzi do Edomu? Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś? I już nie wychodzisz, Boże, z naszymi wojskami. Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie wsparcie jest zawodne. Dokonamy w Bogu czynów pełnych mocy, a On podepcze naszych nieprzyjaciół. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu,
jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gotowe jest serce moje, Boże, gotowe jest serce moje, zaśpiewam psalm i zagram. Odział mnie Pan szatą zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Ogromnie wesele się w Panu, dusza moja raduje się w moim Bogu, gdyż odział mnie szatami zbawienia i okrył płaszczem sprawiedliwości, jak oblubieńca, który wkłada zawój, jak oblubienicę strojną w swe klejnoty, tak jak ziemia wydaje swoje plony, jak ogród rozplenia swe zasiewy, tak Pan Bóg sprawi, że sprawiedliwość się rozmnoży i hołdy będą mu składane wobec wszystkich narodów. Ze względu na Syjon nie umilknę, ze względu na Jerozolimę nie spocznę, aż jej sprawiedliwość wzejdzie jak zorza i jak pochodnia zapłonie jej zbawienie. Wtedy sprawiedliwość Twoją ujrzą narody i Twoją chwałę wszyscy królowie i nazwą Cię nowym imieniem, nadanym przez usta Pana. Będziesz wspaniałą koroną w rękach Pana, królewskim diademem w dłoni Twego Boga. Nie będą więcej mówić o Tobie porzucona, nie powiedzą spustoszona o Twojej krainie. Raczej Cię nazwą moje w niej upodobanie, a Twoją krainę poślubiona, bo spodobałaś się Panu i Twoja kraina męża otrzyma, bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak Twój budowniczy poślubi Ciebie i jak oblubieniec cieszy się oblubienicą, tak Twój Bóg rozweseli się Tobą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Odział mnie Pan szatą zbawienia i okrył mnie płaszczem sprawiedliwości. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Chwal, duszo moja, Pana. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Będę śpiewał mojemu Bogu, dopóki istnieje. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w człowieku, który zbawić nie może. Kiedy duch go opuści, znów w proch się obraca i przepadają wszystkie jego zamiary.
szczęśliwy ten, kogo wspiera Bóg Jakuba. Kto pokłada nadzieję w Panu Bogu? On stworzył niebo i ziemię i morze, ze wszystkim, co w nich istnieje. On wiary dochowuje na wieki, uciśnionym sprawiedliwość wymierza. Chlebem karmi głodnych, wypuszcza na wolność uwięzionych. Pan przywraca wzrok ociemniałym, Pan dźwiga poniżonych. Pan kocha sprawiedliwych, Pan strzeże przybyszów, ochrania sierotę i wdowę, lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki. Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Będę chwalił Pana do końca mego życia. Pamiętajcie o swych przełożonych, którzy głosili wam Słowo Boże, i rozpamiętując koniec ich życia, naśladujcie ich wiarę. Jezus Chrystus wczoraj i dziś, ten sam także na wieki. Nie dajcie się uwieść różnym i obcym naukom. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. W dzień i w nocy będą głosić Twoją chwałę w Twoim Kościele. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Ustanowiłeś ich strażnikami w Twoim Kościele. To nie wy przemawiacie, lecz Duch Ojca waszego, który przez was mówi. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim,
o wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. To nie wy przemawiacie, lecz Duch Ojca waszego, który przez was mówi. Z wdzięcznością uwielbiajmy Chrystusa, dobrego pasterza, który oddał życie za swoje owce. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Chryste, Ty przez świętych pasterzy objawiłeś swą miłość i łaskawość. Obdarzaj nas przez nich swoim miłosierdziem. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty przez swoje sługi pełnisz nadal misję pasterską. Sam kieruj nami przez naszych pasterzy. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty byłeś w swoich świętych lekarzem ciał i dusz ludzkich. Umacniaj w nas życie Boże i prowadź nas drogą świętości. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ty przez roztropność i miłość świętych pouczałeś swoją owczarnię. Spraw, abyśmy przez naszych pasterzy stale wzrastali w świętości. Otaczaj opieką lud swój, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty dla obrony katolickiej wiary i odnowienia wszystkiego w Chrystusie napełniłeś świętego Piusa papieża duchem mądrości i apostolską mocą. Spraw łaskawie, abyśmy idąc za jego wskazaniami i przykładem osiągnęli wieczną nagrodę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.